¿Qué quieres? Pasa de mi ropa. Si tienes tu ropa. Me voy. Me voy. Pásame todo lo que compré. ¿Ya compró tú aquí? La nevera. Pásame la nevera. O sea, si sabes que me tengo que venir con la policía. Pero voy a buscar un camión, pero pásame mi nevera.